Wel, dwi yn y shed ddefed, fel ydych chi'n gallu gweld, ond dwi wedi mentro fyny i'r grisiau I glywed am brosiect newydd sbon sy'n gael ei lansio wythnos yma yn y Sioe. A mae mereryd bowl iddo fan hyn. Ffodd eich am mereryd? Ydw, na da. Nes i gwrdd â chi. Dwi eisiau gwybod beth sy'n digwydd fan hyn. Mae'n edrych yn gornel bwysig iawn I fi. Ie, diolch yn dod draw. So, dyna ni prosiect sy'n wedi lansio pnawn ddoe I wneud fel hybu iechyd i'r gymuned yn Powys. A prosiect yw e rhwng bwrdd iechyd, cyngor sir a pamol. Right. Ac ar gyfer bobl gwledig neu o gefn gwlad fwy, ie? Ie, ar gyfer cefn gwlad, ffermwyr, so beth ni'n edrych chi'n neud, mae fe'n opportunity I bobl draw I wedi cael chat gyda'r nurses yma a ni'n siarad am beth hybu iechyd a cyfle I gael sgwrs bach yn iechyd neu rhywbeth sy'n becso amdano nhw neu rhywbeth a'i cael sgwrs, really. Achos mae un ar yw stigma, neu dim os mae stigma di'r gair, ond dy ni fel dwi'n fe ffarm a dyn ni'n gyndyn, dych chi'n gweld bobl o gwmpas, falle bod iechyd nhw ddim yn gret, ond mae gwaith yn cael blaenoriaeth dros iechyd yn aml iawn, dydy? Ie, ni'n gwybod, really, mae'r ffermwyr yn absolutely gret yn edrych ar ôl y ffermwyr, cefn gwlad, o'r anifeiliaid a'r tir. A mae hwn, really, ni'n gweud, dewch chi'n edrych ar ôl chi nawr, dewch chi cael sgwrs dyn ni. Os rhywbeth yn bodran chi, chance I fel cael blood pressure neu pwysau gwlad. A beth ni'n meddwl wneud nawr yw o mis Medi nes mis Rhagfyr I fynd I marchnadau dabyw yn Sir Powys I fi mas really, at I cael sgwrs gyda'r ffermwyr really, weld. Mae'n syniad gwych yn dydio. Os ydych chi'n y Sioe wythnos yma, os ydych chi'n dipyn bod yn dofewn I weld chi wythnos yma I dyn hyn? Ydyn, ie. So ni ddechreuon ni ddoe a ni wedi bod yn fusi, mae pobl yn dod a gregydd yn dod ar gwir yn dygwyn gweud dolan a gof gweud mae'r gŵr ydi, wel y graig wedi hela fi ddylan I cael yr sgwrs, really. So, mae'n bod yn gyfeillgar am y staff ma. Ni'n gweud, dewch I gael chat, really. A mae hwn yn rhywbeth allai fynd yn hir dymor wedyn, os ydy'n gweithio yn y byr dymor, allwch chi fod yn gwneud hyn am yr hir dymor wedyn, gobeithio? Ie, yna beth ni'n moyn. Ni'n moyn datblygu fe gyda'r ffermwyr a'r cefn gwlad. I gweld beth sy'n siwtio gyda nhw. Mae'n chans I ni fel bwrdd iechyd yn mynd mas. Yw beth ni'n gweud fel hybu iechyd, fel y prevention. Element really, so I weithio gyda cefn gwlad really yn Powys hefyd fel y sir i'r siarad â bobl a wel, cael sgwrs really. Mae syniad gwych, ac os ydych chi'n dod i'r Sioe, fyny grisiau yn y shed efed, yna dwch yma I gael sgwrs efo'r ladies gwych yma, achos ydych chi'n gwneud gwaith pwysig, a mae'n lot gormod o straeon am ffarmwr, gwragedd ffermydd, ddim yn mynd I weld a checio beth. Dal rhywbeth yn gynnar mor hanfodol bwysig, yn dydio. Ie, absolutely. Dewch, croeso I chi yma. Mae'r staff yn wych a'n gyfeillgar. Wych iawn. Wel, dwi yma wan, felly falle na I gael yw check bech, ond ddim ar gamra ar y gom fi gael gwybod y newyddion drwg bod fi ddim yn ffit. Felly, cerwch chi am dro a na I gael y checks. Diolch yn fawr, Mireryd. Diolch yn fawr iawn.